Ḥessiset i tamacahut g ugerfa yebɣan ad yuɣal d itbir. Igerfa am ifrax akk ḥemmlen akbal. Ila yiwen ugerfa yettnadin tmurt akk ad yaf lqut i s-iɛejben. D lweqt n tamegra, mi nneɛma teṭṭuqqet, lameɛna ṭṭuqqten diɣen imgaren deg yigran. Akka-agi ifrax ufan iwɛer fell-asen ad afen amkan anida ad rsen ad ččen deg lehna. Yiwen wass agerfa, akken yettafeg weḥd-s zik ṣṣbeḥ, yeẓra iger ittuzerɛen s ukbal. Yers-d deg-s ad yečč lḥeqq-is uqbel ara yekker bab leɛzib. Azekka-nni yuɣal-d yufa ḥedd ur illi, ula d ifrax nniḍen ur ufin ara amkan. Ur ufin ara amkan-agi. Iḥseb yesɛa zzher ameqqran. Ddurt kamel yusa-d mkul ṣṣbeḥ ad yečč lḥeqq-is. Imiren ad iruḥ ad yesteɛfu armi d azekka-nni ɣef lefjer. Yiwen wass akken i ileḥq yufa izwar-it-id bab leɛzib. Illa dinna s tamguḥalt-is. Deg dqiqa argaz-nni yerfed tamguḥalt-is ad iwet agerfa. Agerfa yesɛa zzher ameqqran mi yemneɛ. Seg wass-nni ur d-yuɣal ara alaxaṭer yuggad lmut n rrṣaṣ. Ulamma iṣeḥḥa mliḥ s wayen i yečča ussan-nni, s leɛqel yuɣal iḍɛef, alaxaṭer tamegra tfuk, jemɛen nneɛma deg lmexzan. Ddunit teqqim d lxali yerɣan deg yiṭij. Kul ṣṣbeḥ agerfa ad ikker deg yiḍes, ad iqqim deg tnuqlet, ittnaddam armi d lweqt deg yiḍes, alaxaṭer ur yesɛi ara tazmert ad yafeg, ad inadi lqut. Yiwen wass, akken i yettḥebbir dinna deg tnuqlet, yeẓra yiwet temɣart yesɛicen itbiren deg tebḥirt-is. Tamɣart-nni meskint weḥd-s i tella deg ddunit, ur tesɛi ara warraw-is. Txeddem-asen lxir i lxuluq Rebbi, ama d medden, ama d ifrax, ama d luḥuc lɣaba. Amezwaru ifrax-nni ttcukkun-t, ḥesben tella taxfet ara ten-iṭṭfen. Lameɛna uɣalen ɛeqlen, tesɛa kan lxir deg wul-is fell-asen temɣart-nni. Itbiren-nni uɣalen sqaqren ifrax nniḍen iwakken ad sɛun aṭas lqut i iman-nsen. Daymi kan, daymi llan kan itbiren dinna. Ma d agerfa, yeḥseb netta mačči kifkif. Yiwen wass yers gar-asen ad yečč lḥeqq-is. Lameɛna qrib i yemmut, mi ɣlin fell-as itbiren qrib i t-nɣan. S tul n yiḍ ur iṭṭis ara, yessefk-as ad yaf abrid, ad yuɣal d itbir, iwakken ur ittmettat ara deg ccer. Kul ass ad iɛass tnuqlet, deg tnuqlet-nni, armi fukken tuččit itbiren, imiren ad yers, ad yečč ayen i ǧǧan, diɣen ad ijmeɛ rric-nsen i yufa ɣef lqaɛa, rric i yeɣlin deg uɛrur-nsen akken i ttnaɣen deg waygar-asen. Yiwen wass, kfan-as rric ad yuqem akebbuḍ, ad isbur iman-is iwakken wid akk ara t-iẓren ad ḥesben d itbir. Yers-d agerfa gar itbiren nniḍen, yečča kra yid-sen, lameɛna ur yeṛwa ara. Ula d itbiren yellan dinna yid-s ur ṛwan ara, bdan ad ɛeggḍen, ad sfehmen i temɣart-nni bɣan ad rnun. Ula d agerfa yeldi aqelmum-is ad inṭeq, lameɛna ṣṣut i yeffɣen deg taɣuct-is mačči am ṣṣut n wiyeḍ. Isban-d iman-is d aberrani. Itbiren zeɛfen mi ten-ixdeɛ agerfa, ɣlin fell-as jmiɛ, neqben-t, sqeqren-t si gar-asen. Acḥal i yendem agerfa! Lukan isusem kan, ur t-ɛqilen ara. Tura yufa iman-is ijreḥ akk, diɣen ixṣer akebbuḍ, akebbuḍ-nni ixreb akk. Dayen, tikkelt nniḍen ad icfu. Ur issefk ara ad inṭeq. Issefk-as ad isusem mi ara neṭqen ifrax nniḍen. Ɛeddan kra n wussan, agerfa yuɣal ɣer itbiren ad yečč lḥeqq-is. Tikkelt-agi ur ildi ara aqelmum-is akk, yessusem. Lameɛna tella yiwet lḥaǧa nniḍen i yettu. Akken i yers ɣer lqaɛa, ɛeqlen itbiren, illa yiwen gar-asen ur nteddu ara am nutni, tikli-ines mačči kifkif. "Ah, ah, d agerfa-nni," i d-nnan. "Iyyaw ad t-nesqaqer si gar-aneɣ, netta mačči nneɣ. Diɣen itett bezzaf, ama ixuṣṣ-aɣ i nukni." "Ruḥ, ruḥ ay aberrani," i s-nnan. "Ur k-neḥwaǧ ara dagi." Tebɛen-t qrib i t-nɣan. Wissen amek i yemneɛ. Wissen amek i yewweḍ ɣer tnuqlet ad idduri seddaw iferrawen-is. Mi yuɣal deg leɛqel-is cwiya, yebda ad ixemmem deg yiman-is: "Uman-agi iɛeddan ɛeqlen-iyi s taɣect-iw. Tura ɛeqlen-iyi s tikli-inu. Ḥesbeɣ zemreɣ ad ffreɣ iman-iw seddaw rric n yitbir. Ḥesbeɣ rriɣ iman-iw d itbir, ziɣ mačči d wayen ikkaten ɣer wallen i ilaqen. Acu ara xedmeɣ tura?" Ihlek nezzeh, armi yeḥseb ad yemmet. Azekka-nni yerfed iman-is, iruḥ ɣer ṭṭbib. Idda s leɛtab, waḥda, waḥda, alaxaṭer qerḥent akk leɛḍam-is. Iḥka-yas i ṭṭbib ayen i yeḍran yis iḍelli, amek illuẓ, yebɣa ad yečč, ad yerbeḥ lxir am itbiren nniḍen. Iḥka-yas amek i iɣum iman-is s rric n yitbiren, amek i ten-ixdeɛ ass amezwaru, akken i t-ɛeqlen s taɣect-is, s tikli-ines. Ṭṭbib ihuzz uqerruy-is. "Ay agerfa, ɛeqleɣ acu k-yuɣen. Tebɣiḍ ad tbeddleḍ iman-ik i wakken ad trebḥeḍ lxir. Lameɛna ulamma tbeddel ṣṣifa-k, ur tbeddleḍ ara deg wul-ik. Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d itbir, lameɛna ulamma tettemcabiḍ ɣer itbir, tezzenzeḍ iman-ik s taɣect-ik, s tikli-inek. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d itbir n ṣṣeḥ, yessefk ad tlaleḍ d itbir, yessefk ad tesɛuḍ ul n yitbir." Llan medden deg ddunit akka. Bɣan lxir a Ṛebbi, bɣan ad rbaḥen lǧennet, diɣen ad sɛun lbaraka a Ṛebbi dagi deg ddunit. S lḥasanat xedmen lmejhud-nsen ad ilin d iḥeqqiyen, lameɛna s tameslayt-nsen, s taɣect-nsen, la akk d tikli-nsen, sbanen iman-nsen mačči d arraw n Ṛebbi n ṣṣeḥ. Llan d arraw n Ṛebbi s uqemmuc kan, lxaṭer bɣan lxir i yewɛed Ṛebbi i wid i t-itebɛen. Ur nezmir ara ad netbeɛ Ṛebbi s yiwen ufus, ad nexdeɛ gma-tneɣ s wayeḍ. Asmi ara nbedd zdat Ṛebbi, kulci ad iban. Aṭas ara yinin ass-nni: "Ɛni ur nṣeddeq ara s yisem-ik a Ṛebbi? Ɛni ur nẓull ara, ur nuẓam ara?" Ṛebbi yettwali seddaw uɣummu n leḥsanat. A tamɣart, teggareḍ iḥeckulen ass-agi? Teẓẓulleḍ diɣen? Ay argaz, iṣurdiyen-nni tesxeṣreḍ ɣef ddexxan, ɣef ccrab, la akk d tɛebbuḍt-ik. Acu ɣef ur ten-jemmɛeḍ ara i warraw-ik illuẓen? A tameṭṭut, kemm i itebɛen leḥram s tuffra, imken tṣeddqeḍ i uẓawali i kem-issutren, lameɛna Ṛebbi yettwali kullec. A taqcict, teskaddbeḍ-as i yemma-m ass-agi? Ay aqcic, acḥal i tukreḍ deg ssuq ass n lexmis? D ṣṣeḥ, tɛawneḍ baba-k, lameɛna Ṛebbi yeẓra lxedɛa-nni diɣen. Ṛebbi yesɛa awal fell-aɣ. Ma yella netbeɛ-it s yiwen ufus, lameɛna nexdeɛ gma-tneɣ s wayeḍ. Yenna-d Ṛebbi: "Medden-agi skabaren-iyi s uqemmuc kan, lameɛna ulawen-nsen beɛden fell-i, ɛebden-iyi mebla lmeɛna, imi ttɛalim-nni i sḥefḍen d lumuṛ n lɛibad." Meyyzet ulawen-nwen, a wid iḥsisen, ẓret ma tesɛam ulawen ibḍan. Ittwikteb: "Win yesɛan ul ibḍan, ittbeddil deg iberdan-is akk." Lḥasanat ara iqbel Ṛebbi, issefk ad d-tekken deg wul iṣfan. Ittwikteb: "Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddan, atnaya uɣalen akk d tijdidin." Ma yella neqbel Sidna Ɛisa immut iwakken ad aɣ-iṣfu deg ddnubat-nneɣ, nella deg-s. Akkagni leḥwayeǧ i nexdem zik, ad t-neǧǧ, ad netbeɛ lxir. Mačči s tazmert-nneɣ, lameɛna s tazmert n win immuten, lameɛna n win i d-yeḥyan. Win iddren ad icufeɛ fell-aɣ zdat Ṛebbi. Akkagni leḥwayeǧ akk ttuɣalen d tijdidin. Ṛebbi ur yebɣi ara ad nɣum aqdim s ujdid. Ur yebɣi ara lḥasanat sufella, ad netbeɛ ddnub s tuffra. Issefk-as i kulci ad yuɣal d ajdid, s idammen n Sidna Ɛisa immuten iwakken ad aɣ-iṣfu. Ad nkemmel s wawal sɣur Ṛebbi iman-is. Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu deg ṭṭlam, nettskiddib, ur nettfeɛɛal ara tidet. Lakin ma nleḥḥu di tafat akken illa netta di tafat, nemɛacer deg waygar-nneɣ. Idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Ma neqqar ur nesɛi ara ddnub, nexdeɛ iman-nneɣ, tidet ur telli ara deg-neɣ. Ma nettqir s ddnub-nneɣ, illa d ṣṣadeq d aḥeqqi ad aɣ-iṣfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-iṣfi seg lbaṭel akk.